Yho, hhayi ke uDisemba ufikile and uDisemba mawufika ufika nama-scams, ufika nama-tricks okukurobha, you know. So you have to be careful mawusema-mall, mawusema-shopping centers, mawu-in town. Bazokuncika nje abantu for no reason kanti sebeyakuthathela isikhwama sakho kanti sebeyakuthathela imali, and they don't only want money, bathatha imali, bathatha amafoni. They will even take your groceries. They will convince you somehow to go to the bathroom wena bathathe ilokhuzana, bathathe igrosa yakho. And I think less scheme, less guys, it's the oldest scheme in South Africa to rob people. Le azokhuluma ngayo lo mntwana lana, but I wanted to post it ukuthi abantu ababuka i-channel yami abancane bakwazi ukuthi bayibukele scam. Le scam lesi bekurobha ngaso oma bethu sikhula. So sometimes it shocks me ukuthi abantu abayazi abasazi le scam lesi. When you are in town or somewhere kuzoqhamuka umuntu apretende as if ucosha ngemali, and then umbone wena bese ethi yena ngoba ungibonile ngicosha le mali asambe siyohlukaniselana ngemali. Uyabona la esuke sekuyisa khona-ke lo muntu yila ezofika khona akumake khona. At some point bazokutshela ukuthi shiya iy'mpahla zakho la ukuze uhamba ngazo uyokwenzani ngemali. La bathi shiya khona iy'mpahla ila usuke usurobhwa khona ngoba basuke befuna ukutshontsha iy'mpahla zakho. Mhlawumbe uphume e-clothing shop kade uthengele iy'ngane zakho iy'ngubo kaKhisimusi, mhlawumbe kade uthenga igrosa, mhlawumbe kade uyothenga i-uniform yabantwana. They will take everything and anything, you know. So ibani careful guys, indaba zokutrust ama-strangers because i-stranger sicosha imali, yeke nje leyo nto, uyabona, yekeni. And ningathembi umuntu, isalukwazi, ingane encane, umkhulu, ugo, noma ngabe unjani umuntu kurobha wonke umuntu, futhi nje Nkosi yami eThekwini. Kodwa-ke le story kasenzekanga eThekwini. Lalelani-ke le story guys and learn ukuthi njengoba nje kuzoshaya uDisemba ama-scams abuyile. Bangcolile abantu baseMthatha. Oko ndilila ndiqonda manje ndizoyibalisa le nto indehleleyo. Manje ndisule ezo nyembezi ndizobalisa le nto indehleleyo. Gayizini abantu baseMthatha bangcolile. Mandingalili. Gayizini abantu baseMthatha bangcolile. Gayizini namhlanje ndifuna ukuxelela into endehleleyo namhlanje. Namhlanje guys ndivuka apha ngo-9 yabo, since bekhona ugele bethe ufuna i-perfume apha etown yabo. So ngoku hayini. So ngoku guys ndivuka apha etown, like ndivuka apha ekhaya yabo. Ndivuke ndinyani ke ndikhaleze ndilungise because ugele uthi uyahamba yedlala, so ufuna i-perfume eziyi-2. Hayo ndiphethe i-perfume eziyi-6 because ndifuna like akhethe like i-perfume aqonda uba nayo uyayithanda yabo. Like ndingaziphathizwa ngezi zikhona, ndiphathe nje eziyi-6. Then ngoku ndiyame anganothetha. Then ndiyame ndikhwele eteksini yabo. Nyange ndidibane nogel akhethe eziyi-2 kushiyeke eziyi-4 yabo. Kashiyeke eziyi-4 apha kum mhle ndinayo imali, so ndingene ePower ndifike ndithenge izinto ezimbalwa pha endizithengayo mna. Then ngoku ndiyame ndiyongena eJimmy Park since bendifuna ii-fries yabo. Xa ngena eJimmy Park kula lane kula basi eJimmy Park neyaMthatha khona la lane ine-drinks yabo. So ndihamba ndilanda winegri apha khona umuntu ongisisi phayana onxibe iskipa esimnyama uyava. Athi lo sisi okay, lo sisi afike achole imali apha eca kwam yabo. Afike achole imali engakanani. Ndiqonda yabo lo sisi le mali like wena ndingayibonanga yabo. Aze kum lo sisi afike andihlebezele ba okay ndiphethe okay ndiqale eMr Price like benelabor yejini eziyi-2, so ndikhulule ilabor yejini zami eziyi-2 yabo. Ndakhulula ijini zami eziyi-2 ndihamba ndaya ePower ndiphethe ifowuni yami, ndiphethe le mali yezi-perfume ke ngoku yabo. Then ngoku ndihamba ndaya eJimmy Park fanele lo sisi afike achole le mali yabo. Then ngoku aze apha kum, ayifika apha kum lo sisi afike athi kum bana molo Chomi, since ke ngole mali ndiyichole ubona yabo, so masihambe like siphume siye phandle siyokohlulana ngayo yabo. Ndinqina uba unfair because le mali undichole phambi kwakho and nawe undibonile. Ndikona ndehlelwa yintoni, ndibizwa yintoni yabo. Khetha imali andikhubeke ndilaxa nyani Chomi, ndiphume nalo sisi umde lo sisi umnyama umsikipe semnyama. Nyani sifike phandle afike nyani ke caba yi-1.2 andinikeza 600 yabo. Athi bana okay ke Chomi nena 600. Then ngoku ungabe sabuyela phayana, make sure ba uyahamba uyakude naphaya because kuba sibonwe nazo ikhamera. Sithe sisamile kuthi umuntu ongisizonxibe iskipa nje. Iskipa sala sisi ndikungona ndicinga ngoba esaskipa asibhalwanga
Jimmy Park or something sibhalwe nje into engayazi like into yo sibhalwe elinye igama uyeva asibhalanga la shop yo guys nyanka izebo afike lo sisi yathi molweni bethuna ndithunywe phakathi eJimmy Park thana ngicule imali qona apha manje abaleka nayo so niyabizwa phakathi but ke manje ngicebise before niyongena phakathi ngakungene one by one yabo ngakungene one by one oqala uzongena umuntu oqala kungenwe one ayoxoxa phayana then aphume nenzela baningabi natyala leninzi yabo wena uzofika uthi like uyasicebisa wena uzofike uthi then ubuye wena ke ngoku uzofike uthi icholwe nguye lo le mali ne then yabo asicebise anoyiki alo siningahambi niphethe izinto because le mali nichole like izavela ithathu hamba ningenamali maqala athi lo girl lo chole imali athi ndiqale mina ngokwami ashiye ibhegi yakhe kum ashiye ingubo ephethe ingubo enkulu ashiye ingubo kum nalo siswa phaya eJimmy Park lo bengathi kwaseJimmy Park ashiye yonke into yakhe la sisi apha kuthi nefone nentoni yabo ahamba ungena phakathi andoyiki guys andoyiki simanga sezirobotini andoyiki ahambe nyani lo sisangene aphinda aphume xa ephumayo athi hayi chomi akho detain phayana uzofika uthi bangicebisa bayi2 uzofike uthi dishiya into zami zonke nditsho wena phone nditsho wena mali nditsho wena perfumes ebezishiyekile eziyi4 nditsho wena jean nditsho wena into ipendi zami like ipendi zami lothenge power ndashiya pha kubo uyeva ndaba ngene eJimmy Park xa ngifika eJimmy Park xa ndibuza kwababhuti bahayithini ba cela umanager uthi uyasibiza thina besichole imali apha phakathi kuthiwa uchole imali niyabizwa nibizwa ngiba adlasizwe lapha ecaleni yo ntombi endala khuthuze wanya wena khuthuziwe wena ndingathi ngoku uhambe yoba uye phakathi nabo bashiye bekuzofika bekhona na sabuya ingqondo thixa ndiphinde le robotini ababetha basisa bekho abashanje even ifone le yam ke yo ngezi kudala ndilila ngezi ndine-stress yenzeke namhlanje ngezi ndine-stress hayini ngezi ndingcoli ngezi ndibangcolile abantu guys ndithi mandinibalise into ndehlela namhlanje guys ndinamabhadi bangcolile abantu basemthatha oko ndilila ndiqonda manje ndizoyibalisa le ndehleleyo manje ndisule ezo nyembezi ndizobalisa le nto indehleleyo guyisini abantu basemthatha bangcolile mandingalili guyisini abantu basemthatha bangcolile guyisini namhlanje ndifuna uxelela into endehleleyo namhlanje guys ndivuka pha ngo9 yabo since bekhona ugeli bethe ufuna iperfume apha etown yabo so ngoku hayi